Pamiarsa, penataan wewidangan kota rajeg kamargiang Pemkot Denpasar. Nenten wantah penataan Taman Telajakan, rauh mangkin kawentenan taman bermain Lapangan Puputan Badung taler pacang kabecikang. Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan, DLHK, sampun ngawit nglaksanayang penataan taman sane wenten ring ajeng kantor Wali Kota inucap. Kabid Tata Lingkungan dan Pertamanan DLHK Kota Denpasar, Ida Ayu Widiana Sari maosang, salami puniki ring genah maplalian anak inucap kantun munggah ring leveling sane kakantenang baya majeng anak alite. Punika mawinan taman bermain inucap kabecikang. Tios penataan leveling, wahana permainan anak taler pacang kawewehin. Selanturnyane pacang wenten wantuan saking CSR marupa rumput sintetis, papan petunjuk indik tata cara ngawigunayangnyane. Tetujonnyane mangda genah inucap ramah anak tur madue standar keamanan. Kaaptiang penataan inucap sida puput ring November warsa 2023. Sakadi kauningin, sadurungnyane Wali Kota Denpasar IGN Jaya Negara maosang, Kementerian PPA pacang ngwantu Pemkot Denpasar ring sajeroning mecikang tempat bermain anak Lapangan Puputan Badung. Dana penataan inucap rauh saking CSR Kementerian BUMN. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.